أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا الدين وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلاة وسلاما على حبيبنا محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين بشيرا ونذيرا، ومن تأدب بآدابه وتخلق بأخلاقه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Paganay ron na pagodasan ko so tomatanding sa kano niya ba a pakaragian. Sa oman maya ba a gay, giya na yawmus Sabt a niya, kaslaslan nin na sold ko niya a engineer, taman sa kano manga pamilya nin, na ndo so manga sold ko niya, manga kaka ko sa kinagkataw, Sheikh Nurul Am, na ndo si Sheikh Burhan. Sheikh Marhan Burhan a niya, manga lokes ko sa serbisyo. Na ndo lokes ko niya, sa takilidan ko niya taman pn sa kawanan, na ndo ali ko niya sa Bontal, kangoran a Bontal na lokes ko sa kinagkataw, maana si Sheikh Ashraf a niya Saleh. Na ndo so langon o skano, so langon o siya sa na tggawan a doniya a pakambabantang sa kano niya ba a pakaragian, siya pakatalitay sa ingalan a manga page a niya, na pagodasan ko skano, na ndo ipag-congrats ko skano, kano kapiya no kapamikikineg on na ndo kapagilin on. Sabap sa kano niya, na masla a kapangisalamatan sa rkaniyan a Allahu Ta'ala, sabap sa aya tano niyan a sompatan a galbkan, na ndo aya tano na osalan sa kano oras tano sa kano niya ba a oras, na ndo aya tano na osalan sa kano gay tano sa kano niya ba a gay, na ndo aya tano na osalan sa kano olan-olan sa kano niya ba a olan-olan, na ndo niya ba a ilalagon, na galbkan a taratanto a kalinian o Allahu Ta'ala. Kagiya na kamaito na mlngkas i kalodep tano sa topic tano niya, sa aya tano niya ontatan a bitiyalan na pimbitiyalan a minombal oto sa kitab, sa aya nin ini-title na tig iyan Min Asbabil Fitan. Aya nin maana tig iyan na niya a bitiyalan na siya tano kinandot kano kitab a Kaifa Tuwajjahul Fitan. Aya nin maana na panon i ka-encounter a taw kano manga fitna a nakasabola kaniya sa intiro a doniya. Sa aya nanggobasan o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kano niya ba a fitna, na makaoma tig iyan siya kano oriyan a timpo kano manga ummat ko i fitna a maana ron tig iyan sa gintas kano dalem. Niya nin maana na kaliboteng so fitna siya sa kano pamageltan o manga ummat ko. Aya nin inagidan o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam on na maana den sa gintas kano dalem, aya nin maana magabi i kagaliboteng o fitna. Kagiya na endo ron i kagaliboteng o timpo na di den makilala na isa i oman i isa. Di makilala no tebed sa posed so tebed in sa posed. Di makilala no tenged so tenged in. Di makilala no sakadalepa so sakadalepa nin. Sabap sa mikaliboteng so fitna siya kano pamageltan iran. Taman tig o Nabi sa makasold den i di katawan o isa siya kano okit a kapangimatay, na di katawan a isa o ngingana sabap in ka inimatayan. Na endo makasold i martaban in i kakaliboteng in sa so pangimatay a di nin katawan o ngin sabap in kapembonoon in i ped in. Kagiya na kamaito na niya ba i kaped a kinalini tano sa kano niya a topic, especially sa timpo tano niya sagona, na niya ba a bitiyalan na aya tano poon a niya pembitiyalan na min asbabil fitan. Manga sabapan tig iyan a kapitnan o taw. Aya nin maana na amingka ka isa tano kano basa no manga lokes tano, na maya manga sabapan a kaondas o fitna. Amingka manggalebek na bagondas so fitna. Aya nin maana na pembowat so fitna, amingka ka makatagak ini ataw ka manggalebek so sabad. Min asbabil fitan, kapd tig iyan kano sabapan a kaonda so fitna, aya nin maana na fitna niyan a aya na tharoon o Nabi, na maana bo so fitna tig iyan a ptolog. Na aya tig iyan pinakamasla i dosa niyan na pinakadarowaka a taw na mapokaw niyan so fitna. Aya nin maana na fitna, na san i fitna anan. Na pasad i towangan a fitna. Na kaprogram i bontal a fitna, depende kano galbkan o taw. Ogaid na aya tano niyan pmbitiyaran, na so kamboat o namba a fitna, na ndo so kaondas iyan. Opama ka ig, ka magobar i labo nin atawa ka so daik in, na pagondas so ig anto. Na niyan ba i pmbitiyaran tano na pano i okit a kabondas iyan na ndo ka kamboat oto ba a fitna. Aya paganay a min asbabil fitan, sabapan a kamboat o fitna, na itba'ul hawa wa fasadul qasd. Aya nin maana na kamboat a fitna na pinaka number one a sabapan iyan na kaonot a taw sa kano kiyog a ginawa niyan. Amay ka onotan a taw so kiyog a ginawa niyan, na sabapan iyan i kamboat a fitna, sabapan a kamboat a fitna. Amay ka aya onotan a taw na so kiyog a ginawa niyan. Kagiya na so kiyog a ginawa, na maito ba sa bitiyaran a kakakowan oto, so ginawa niyan na pagonganan iyan. Yamna'u sahibahu. Pagonganan iyan so aya nin maana na kikowaan kano ginawa oto sa kano katarimaan iyan kano sogoan o Allahu Ta'ala, na ndo katarimaan iyan kano bantang, na ndo psogoon ka niyan kano langon o galbkan a di mapiya. Innan nafsa la ammaratun bissu. Ginawa niyan na psogoon ka niyan sa langon a di mapiya. Sabap sa kano namba na amay ka onotan a taw so kiyog a ginawa niyan, na pmboat so fitna o Allahu Ta'ala. Pagondas so fitna o Allah. Amay ka aya dn madakl kano magingd, na onotan iyan so kiyog a ginawa niran. Namba so kadtaroon o Allahu Ta'ala sa dalm a Qur'an, "Fa in lam yastajibu laka fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum." Aya nin maana na opama ya Muhammad, na ka di tarimaan o siran anan a manga taw so nggatan ka sa kaniran, ay na saboti ka ya Muhammad, i sabnsabnar na aya nin inonotan na so kiyog a ginawa niran. Aya nin inonotan na so desisyon o ginawa niran. Tamowan to critical i ginawa, ka aya nin ptondanan sa rka na langon a di manga mapiya. Aya ikadowa, ka summarize ni kapamakit tano ron, aya ikadowa a sabapan a kaondas kamboat o fitna, na al-isti'jalu wa adamu sabri. Aya nin maana na, aya ikadowa na kengkas a kiyog. Aya nin maana na mengkas i kiyog a taw. Wa adamu sabr, na ndo maawa i katigr a taw. Aya nin maana kasabar a taw. Na amay ka maawa ba niyan, pitharo niyan a kasabar na ndo mboat so kengkas a kiyog, na mboat so fitna. Kagiya na aya dn kakiyog kano langon o gagisa, siya sa kanggalbk ngka, opama ka kanggalbk, na aya dn kakiyog anda i kinabonn ngka na ntoromba na kowaan ngka. Ori dn ka bo ba oto makowa, na tig ngka, kna di kna mapiya i nanggola. Ka di osto na nogat into a kinatigr, nogat a kinajirbi, nogat a kinanggalbk, na ngabakasan ta, tig a kibasa. Na makowa. Oriyan a di na minombal ka sa rka a atoran, na ndo minombal ka sa rka a kiyogkiyog. Na o sa rka so katigr, langon taman a pinggolan ngka, na oto ba na sabapan a kamboat a fitna. Aya nin maana na al-isti'jalu wa adamu sabr, kengkas a kiyog a taw, na ndo kawan a kasabaran iyan, na sabapan a kamboat a fitna, kagiya na so manga nabi na ndo so manga rusul. Na niya ba i kapdan a sipat iran, apiya pn aya nin kaadn i timaa siran sa mapasang kano kinanggalbk iyan kano da'wa Islamiyah, na ndo timala siran kano pitharo a kinapananggit kano agama, na ndo kinasimba kano Allah, na timala siran sa mapasang, na da maawa sa kaniran i kasabar, kinatigr, ka titotito a tinmigr siran. Namba so kadtaroon o Allahu Ta'ala sa dalm a Qur'an, "Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, wa la tasta'jil lahum." Aya nin maana na inordalan tano o Allahu Ta'ala sa kasabar, katigr kano langon o gagisa. Sa timan a ayatan o Allah, na tig o Allahu Ta'ala, "Fasbir innama wa'dallah, fasbir inna wa'dallahi haqq." Aya nin maana na Aya pagagimatn a taw kano kanggalbkin kano langon a order o Allahu Ta'ala, na pitharo iyan a katigr ka sabal. Kagiya na ndaw man i pasad o Allahu Ta'ala kano galbkan ngka na itapnin o Allahu Ta'ala ska. Aya langon a galbkan a manot matiwalo a galbkan a taw, na adn promise o Allahu Ta'ala a ibagenggay o Allahu Ta'ala sa rekanin amay ka nggalbkn a taw. Na opama ka nggalbkn a taw intoba, na kailangan a bagagimatn i katigr niyan, kasabay, katigr. Kagiya na so katigr, tig o manga ulama, na namba i olowan na langon a galbkan a taw, namba i olowan a kapas o taw, na amay ka matigr so taw. Ino man i taw matigr? Siya sa aya maana na kabrngawir. Siya sa kabrngawir, kano timpo o paganay, na da pn giya traktor, na da pn giya doti paganay, manga kreraw tani. Manga kreraw ida. Na ino manga Persia a manga doti a makapatay sa pepatang ni otan sa gagango. Kaya gamit paganay sa lodjo, petsarang. Na ino pepantigen, tig a kibasa. Pepantigen, pejijiren, beririken, tig a kibasa. Aya pepantigen na da i kapasad ka simijira, masabab anto a torin, na pejampaken anto ba i pepantigen. Aya maana, na anto ba i galbkan paganay. Okit a kabrngawir. Na tinto a kapasangan i manga loks paganay. Na aya sipat a taw a taliyawir na matigr, matigr. Ika angkai, kagabian a pembeteni, na dapat gain ngka sa na gasapet, nda i kagalo, dapat. Tamodog a sarangan in, tamodog a loba na dadon, tamodog a loba pakaasen, tamodog a soyoren, tamodog a bobolan, tamodog a lor bato panja, mongar, tamodog a tiyakapan, ka na marakel i petiyakapan o ka, bold, na rota nekon. Ka aro mono pangompay sa kenel kani. Aya no peteming, malutoluto, na nono aro kamompay. So ba pupusi. Aya maana, na bago pagkakoy kapiyanan in, oriyan anin into, kalto so palay na pagaganin. Sheikh Jan Arif, eh? Pagaganin, beka pagaganin on, na ri pn o makowa, kagiken pn. Giken. Oriyan na, oriyan anan a kagiken on, na agagen. Oriyan anan a kagagen na bayon. Oriyan anan anto pn a, palogan anto pn a mabali a makaneg a mapiya mati ka na mangkel. Kinatigr binto ba, kikage marakel into na ta, to pn a nakowa so mapiya. Na langon a kanggalbk, na mawi katigr niyan kasabal, na pingin pn na mabinasa, magogol so galbkan a taw, di makapas i taw. Sabap anin to ri kapas a taw. Ino maana? Siya sa kajambayang, na tmbowar manga taw poken. Kagiya na kaosa kanin i katigr anto. Ikadowa na naosa kanin so pangarap. Maso bitiya ko seken. Anawa so pangarap so katigr. Kaya nin kiyogen a, amay ka jambayang automatic, tig iyan jambayang pn ito, kano makakowa sa niya kahanda. O makapira wanto, makapekopeko January, pekarani makowa, tig iyan, tig iyan, ini ka maso, maso na, di makakowa na kowa niyan. Na gulay na kano timpo o paganay. Taliyawid i perinan iyan, na ika angka konay, bersimba benar. Ogaid na niya pepetong konay nawi katigr. Na nawi ka ikhlas. Bersimba benar. Onani may perinan iyan, oman mengawir ko. Na makakosisa sa marakel benar. Inonta so beka sopak i menamama. Kari jambayang, na sopak ka benar, ba sakoto kano Allahu Ta'ala. Ogaid na oman mengawir, na niya pina gatosan ka saki makosisa. Kati, temo yung peto jambayang, kangini ka, mapandog iyan so Allahu Ta'ala, kangini ka. Tawan iyan ri pejambayang, niya bon marakel benar i kakosisa niyan. Aya maana, na kena anti pagilin, ogaid na so katigr, na so pangarap, kano limo o Allahu Ta'ala. Aya na niya ikatlo, na adamu ta'awun wa nusrati bainal muslimin. Aya maana na, ikatlo a kambowat a pitna, kaonda so pitna, kabodsin o pitna, na aya ikatlo a sabapan in, na amay ka mawaran so pitlo a katabanga. Aya maana na, wa nusrati bainal muslimin, na ndo katabang sa kano katabangaya no pitlo a kamomuslimi. Aya maana na mawar so katabanga. Di ren tabangan o isa so perin, di ren tabangan o isa a grupo so isa a grupo, di ren tabangan o isa a Muslim so kaperin a Muslim, kaya kibasa na sa gurame, kaniya-kaniya, kaniya-kaniyang buhay-buhay. Magtayo ka sa sarili mong paa. Kaba, tig a kibasa, wala, Tagalog inan sa, wala, tisok. Aya maana, tumayo ka sa sarili mong paa. Aya maana, tindeg ka ramon sa ika, sarili nengka paa. Nami kibasa. Namba na, pakapakatangka kano pitlo, aya maana a katabangay no kapagariya. Na amay ka mawar miniya ba, mawar so katabangaya, siya kano mapiya, na piyangimba na mbowat so pitna. Ka oman isa tig a, pepaday ka na kagagaga ni mo. Na kamambasta. Mawa binto ba, miyakadtaw o Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, dalem a inipapatan o Allah, "Walladhina kafaru ba'duhum awliya'u ba'din, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir." So manga kontra sa trono o agama, niya ba i manga kuffar aniya, na aya pn a sipat iran na ino ba ka kapagisaisa na o katabanga. Siya sa insik, na ko mon makalo, ogaid na kineg ko. Siya sa manga insik aniya, na amay ka aya mbitiyaran i kanegosyo. Ibatar ka ko samba, kakanen a memen. Amay ka aya mbitiyaran i kanegosyo, Sheikh Janari pe. Amay ka aya mbitiyaran i kanegosyo, na sa kebo ko ni sipat iyan ka miyailay niyan i pagari niran a malo makalondang sa negosyo nin, na tig iyan pariyokan iran on a sinira sa ka sa piyamatimpag ka ka, a taka sa pora negosyo, ka soportan ami si kaloba. O makatlo niyan bento ba makagomento, karipa on makapas, na tig iyan ka kaoyagen ka bo na. Karipa kapas iyan ka. Mamba. O na niya so ikito piyabaling, a ba magoga. Ndo ka na masa sa baling. Mento sa kaniya, kiya ustadz, na tig iyan, niya tiran kaniya marigay kaloti baling. Na kulang jati kuasa. Na sobre ka timosin. Inonta na paragang bena sa baling, na di taway, siya ka pamasa. Ogaid na tinirani na maya bintoy. Ika angka ko ni nga na ko, ba. Ba mantiyari ko bondwa. Anga pikan i rizki o Allahu Ta'ala sa ika. Na niya ba, mawi katabanga, sa maana so katabanga o manga loks so paganay. Amay ka irente kaniyan a katabanga, na nakasoti rkaniyan a katabanga sa di mapiya ginawa na isa, amay ka kasagaran ini peri na niya, na gaba na goyodan. Na gaba na goyodan na di mapiya ginawa nin tamaros kano pepawangan i rin katabangan i pagari. Niya ba? Na amay ka makambalingan into ba, atawa ka amay ka kamanggalebek o taw i mada so pitharo a katabanga, na mawa so pitharo, mbowat so pitnan o Allahu Ta'ala. Aya katharo o Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, amay ka nggolaan o taw so pitharo a katabanga, na aya nin maana, amay ka illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Amay ka di nggolaan a taw, di nggalebeken a taw i katabanga, kandanonay. Aya inisogo o Allahu Ta'ala, "Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wa la ta'awanu 'alal ithmi wal 'udwan," no marakel pen a dalil. Aya ikapat na ghiyabul muslihin. Aya ghiyabul muslihin na ikapat a sabapan a kaonda sa pitna na amay ka mawar ni manga taw a aya nin maana na bangompiya. Aya pitharo a bangompiya na mangiis a kagkapiya o maginger. Opama ka di pagayon, na mangiis a panon i okit a kapagayon o di pagayon. Opama ka okit a kabagagama, ka binasa so kabagagama, na niya ba so manga ulama. Amay ka mawa so manga ulama, ka da ren mapagkapiya kano kapagagama. Na ndo da ren leader a semitel kano problema. Da ren leader a domivelop kano problema no dalpa, semitel. Kapandayan den so problema, manoto a problema na talikoranan, mipawan sa mikarake. Katalikoranan bento ba a problema, na mbowat so pitnan o Allahu Ta'ala. Koto na problema i doniya ba ni. Apiya ngini kapiya nin a kapamagingedi, amay ka manggalebek ini a ba, na pengin pen a monda so pitnan o Allah. Monda so pitna a nakasabolat sa interior a doniya, mawa so pitharo a manga taw a bangompiya kano dalpa. Ogaid na tataba a den pen mangompiya sa kano pitharo a aya nin maana, na siya kano kabinasa o inged, na ndo kabinasa o kapagagama, na ndo mapagkapiya kano di kapamagayon, na amay ka aden pen mamba manga taw, na sampamon so limo o Allahu Ta'ala, na ndo tiyakapin kano oto ba maginged. Ogaid na amay ka da ren sa kaniran, pandayan den i manga galebekan a di pakatinto. Amay ka aya mbitiyaran i kapagagama, pandayan den so kapagagama a di pakatinto, pandayan den so kapedsopak ko manga taw. Na ndo amay ka siya sa kano pitharo a kapamagingedi, na pandayan den so di kapamagayon, pandayan den so kajongking-bangking o maginged ka da ren semitel on, da ren opama na mapagkapiya on, ay na mapatinggoma so Allahu Ta'ala kano kabinasa nin kanto ba madadapa. Na so kabinasa o Allahu Ta'ala, programa o Allahu Ta'ala kano kabinasa nin kano maginged, na anda ngini a mambo ba i programa o Allahu Ta'ala sa iganat pen sa ganatan kano timpo o nangaona sa lekitano. Ndo i kinabinasa o Allahu Ta'ala kano nangaona sa lekitano, maito bo ba i kabinasa o Allahu Ta'ala kano timpo a indalowaka kano maito ba kano nangaona. Aya katharo o Allahu Ta'ala, "Alam nuhlikil awwalin, thumma nutbi'uhumul akhirin, kadhalika naf'alu bil mujrimin." Di nengka katawan i bininasa nami so manga taw a sinomopak kano Allah kano nangaona a manga taw. Na ndo bininasa nami so manga taw a timatalondog sa kaniran. Thumma nutbi'uhumul akhirin. Na pagidsambo i manga taw a siya kano oriyan iyan a nggalebeken iyan i maito ba galebekan, na maito bo ba i kapakiyaram ami sa kaniyan, tig o Allahu Ta'ala. Amay ka mawan so manga taw, tataba, sampan so manga taw, aya niyan maana a mangi kano mapiya, na tiyakap o Allahu Ta'ala kano oto ba magingd a darpa, na nanget kano o Allahu Ta'ala. Aya katharo o Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, "Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bidhulmin wa ahluha muslihun." Da kano o Allahu Ta'ala, da kano o Kadnan ka ya Muhammad, liyuhlikal qura, ibinasa nin so darpa, bidhulmin, aya karna oto ba darpa na adn sa kaniran aya niyan maana na kapdtalimbota, na ndo kapndalwaka. Wa ahluha muslihun, sarta na adn pn siya kano tono darpa i mangi kano mapiya. Tataba adn pn o lamambitiya kano kagapiya o kapagagama. Tataba ron palaya da mangi sa kano kagapiya o magingd, na sampon so tiyakap o Allahu Ta'ala na di pmbinasaan o Allah, ka promise o Allahu Ta'ala na kano magingd. Ogaid na amay ka da dn somitay kano problema, da dn somitay kano kapagagama o taw. Ka ndao ron i sibay kapagagama, sibay ron talaga, sibay i kapalitiyan, sibay ron talaga, ka da dn somitay on. Na anga pantor ni koma, na lipongn o Allah, na kabinasa o Allahu Ta'ala kano oto ba darpa. Na da kalitowa so taw siya, basta manggalbk iyan, na di makalitowa so taw siya, ka promise o Allahu Ta'ala na, promise iyan. Wa ma kana rabbuka liyuhlikal qura bidhulmin wa ahluha muslihun. Na promise o Allahu Ta'ala. Iyan na niya kapd, ikalima a sabapan a kambowat a fitna na al-fusuq wal ma'asi wal dhulm. Aya niyan maana na kambowat a kadalwakan, na ndo kambowat a manga di mapiya a galbkan, wal dhulm, na ndo aya niyan maana katalimbot, siya ron ba i kapangorakot, siya ron ba i kapanegkaw, siya ron ba i kapamagakal, siya ron ba aya niyan maana kapd a manga galbkan. Aya pd a manga ulama a kinasabot iyan sa dhulm na shirk. Aya niyan maana kapanakoto kano Allahu Ta'ala. Na amay ka mbowat ron iyan ba a kadalwakan, niyan ba na labi tano a niya a ikalima a sabapan a kambowat a fitna. Na mbowat so fitna o Allahu Ta'ala, sa aya basa o Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an. Na tig o Allahu Ta'ala, "Wa idha aradna an nuhlika qaryatan amarna mutrafiha fa fasaqu fiha fa haqqa 'alayhal qawlu fa dammarnaha tadmira." Sa timan a ayatan a aya katharo o Allahu Ta'ala, kakritikalan a kambowat a fitna niyan. Sa aya niyan sabapan na amay ka so manga taw na mbowat so kadalwaka a katalimbot, mbowat so kapamagakal, mbowat so aya niyan maana katiknik kano magingd, ndalwakan so magingd, na kritikal kagiya namba a fitna o Allahu Ta'ala, na kna niyan bo kasogat i taw anto a minggalbk. Ka apiya so manga taw a da nggalbk kano kadalwakan, na pakagita siran. Mana ko mana bagyo. Opama ka mapatinggoma so Allahu Ta'ala sa kakaralm so blak a lipongn kano magingd. Na kna niyan bo no mana karalm inti pajoran a mindalwaka. Ka apiya pajoran a ulama na kamo. Apiya pajoran a taw a da ndalwaka na kamo. Kagiya liyangkom, ogaid na so taw a mindalwaka na tiyoban o Allahu Ta'ala sa rkanin. So taw a sinimimba kano Allah, na batalowan o Allahu Ta'ala sa rkanin oto. Ay pagkowa nin kano pahala o Allahu Ta'ala. Kagiya kamaito na oto ba so katharo o Allah, "Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa, wa'lamu anna Allaha shadidul iqab." Namba so kapd ikalima a sabapan a kaonda so fitna, na ndo kambowat o fitna, na mbowat so kandalwaka, mbowat so pitharo a manga maasiyah, mbowat so pitharo a aya niyan maana na katalimbot, kapamagakal. Iyan na ikanm a sabapan a kambowat o fitna na al-kufru bi an'umillahi subhanahu wa ta'ala wa adamu shukrihi. Aya niyan maana na kagkapiran o taw sa kano limo o Allahu Ta'ala, wa adamu shukr, na ndo maawa so kapangisalamatan ka kano limo o Allahu Ta'ala ka seka. Na amay ka kagkapiran a taw so limo o Allahu Ta'ala, ay na mbowat so fitna, mbowat i fitna. Marakel i limo o Allahu Ta'ala. Ikaisa a limo o Allahu Ta'ala seka, na kakowa ka sa aya niyan maana na kapiya na kanggolawas, na siya ngka inosal sa kano di mapiya, na pd oto ba a kagkapiran kano limo o Allahu Ta'ala. Na kakowa ka sa kadato, na kakowa ka sa bagr, na kakowa ka sa tamok, na amay ka siya ngka osaln sa kano di kaliniyan o Allahu Ta'ala. So tamok ngka, so kamal ngka, so bagr ngka, na ndao ron sa na sampayan ngka a mapiya, amay ka siya ngka osaln kano di kaliniyan o Allahu Ta'ala. Kasopakan kano Allahu Ta'ala, na namba i pinaka number one a sabapan a kagkapiran, na ndo bontal a kagkapiran a taw kano limo o Allahu Ta'ala. Namba i na pinaka mabisa, na ndo pinaka sensitive a bontal a kagkapiran a taw kano limo o Allahu Ta'ala, na amay ka so nakowa ngka ba anto ka siya ngka osaln kano ikasopak ngka, kapaminasakan, kandalowa ka, kanggalaw-galaw sa rakatagan in, na ndaw ka pamagesa kano marakel a taw, na tanodi ka, ka sabapan ito a kaondas a pitnan o Allahu Ta'ala. Sabapan a kaondas, yani maana na pitnan o Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kagiya ka maito, na nanggolay niyan kano timpo o Qarun, inenggan o Allahu Ta'ala sa bagel, inenggan o Allahu Ta'ala sa tamok, ogaid na siya nin inosal sa kano kinandalowa ka, kinanggalaw-galaw a sobla, na ndaw kinapamiнаsakan, na ndaw raka pipiya, na ndaw kinapagamboga, na niya ba i pinggolawla ni Qarun, oriyan anan a bininasa o Allahu Ta'ala, sabap kano kinagkapiran in kano limo o Allahu Ta'ala sa rekanin. Apiya ngin i masampay tano, apiya ngin i makowa tano, apiya ngin i makowa tano a posisyon, makowa tano a ndaw san a manga mapiya, tamok, bagel, apiya ngin i makowa tano, na ingatan ka siya tano maosal sa kano kapamages na ndaw kandalowa ka, na ndaw yani maana kapaminasakan, na ndaw kanggalaw-galaw sa rakatagan in, ikaliponget o Allahu Ta'ala kanggalaw-galaw, na amingka samba osal o taw, so langon o makowa nin a limo o Allahu Ta'ala, na tanodi ka, ka namba na bontal i namba a kinasopak ngka, kinagkapiran ngka kano limo o Allahu Ta'ala. Na sabapan a kamboat o pitnan o Allahu Ta'ala. Aya katharo o Allahu Ta'ala sa dalem a Qur'an, ka niyan manamba i bontal a inenggan o Allahu Ta'ala a pangagi kano maginged na kinapakiring kano manga taw. A niya ba a darpa a siya kano timpo na ngona sa kitano, na niya ba a darpa na inenggan o Allahu Ta'ala siran sa kapiya na kapendarpa. Inenggan o Allahu Ta'ala sa kiyog-kiyog siya kano darpa. Inenggan o Allahu Ta'ala siya sa koyagan siya kano inged iran. Na ndaw kalilintar siya kano kapendarpa. Apiya ngin i kiyog iran, kapiya na kapangengeto na palamolan, kabagongan na palamolan. Inenggan o Allahu Ta'ala sa kaniran, kalimo o Allahu Ta'ala sa kaniran. Ogaid na pigkapiran iran so ntoba a limo o Allah, ka inosal iyan so ntoba a kapiya o kapendarpa iran, na ndaw kapiya o kapamagoyaoyag iran, na ndaw kapiya o kagagedam iran, na siya niyan inosal kano kinasopak iyan kano Allahu Ta'ala sa da niyan sokori so Allah, na ngingana a kinapakay o Allahu Ta'ala sa kaniran, namba so katharo o Allah, wa daraballahu mathalan qaryatan kanat aminatan mutma'innatan ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin, fakafarat bi an'umillahi, fa adhaqahallahu libasal ju'i wal khawfi bima kanu yasna'un. Amingka ka so taw ka, enggan o Allahu Ta'ala sa kapiya na kapendarpa. Enggan o Allahu Ta'ala sa kapiya na kapamagoyaoyag. Enggan o Allahu Ta'ala siyan sa kapiya na, yani maana na kapamagingedi. Na ndaw resan a na sampay nin a mapiya a enggan o Allahu Ta'ala sa rekanin. Ka amingka siyan osayan kano di kalinian o Allahu Ta'ala, na ngingana i promise o Allahu Ta'ala a enggan in, dowa timan i makaoma kano ntoba maginged. Ikaisa na al-khawf, na ndaw al-ju', yani maana na itinggoman o Allahu Ta'ala, ya isambin o Allahu Ta'ala kano ntoba a kapiya o kapendarpa iran. Na ndaw kapiya o gagedam iran, na ya isambin o Allahu Ta'ala kano ntoba a maginged, na kanggotam a sobla, kagkrisis a rataman in, na ndaw al-khawf, na ndaw kanggirek siya kano kapamagingedi. Na opama ka nggagerangeraman tano, na sekitano di matao di pasipat, amingka ka niya tano ngkailain i na katino siya sa kitano a niya, na apasen tano i maon tano ron, na ndaw maawa tano ron, ka para makambalingan so limo o Allahu Ta'ala sa kitano. Iyan a niya kaped a sabapan a kaondas a pitna, na adamul amru bil ma'ruf wan nahyu anil munkar, amingka da ren semapal kano mapiya, na ndaw da ren semogo kano mapiya, na ndaw semapal kano mawag, na amingka da ren galebek kano namba, bagitsan i ulama, na ndaw leader, amingka da ren semapal kano mawag, na ndaw semogo kano mapiya, ka pandayan den so mawag, na pandayan den so di mapiya, na opama nin, na mbowat so pitnan o Allahu Ta'ala siya kano kapamagingedi, siya kano kapendarpa, kagiya na namba i kinapakay o Allahu Ta'ala a kinowa a lagi a lawan, atawa ka so ngiringan ibaratan, na kinapakay o Allahu Ta'ala kano manga Banu Israil. Sa aya pitharo o Allah, "Lu'inal ladhina kafaru min Bani Israila ala lisani Dauda wa Isa ibni Maryama, dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun." Aya kaadn o niya ba a manga Banu Israil na pigkapiran iyan so Allahu Ta'ala, na ndaw sinmobla siyan kano kompasan o Allah. Kanu la yatanahawna an munkarin. Na ndaw aya niyan pkaadn na di siyan semapal kano mawag, di siran semapal kano manga marata a manga galebekan. Fa'aluhu, na ndaw penggalebeken iyan pn oto ba a manga mawag a galebekan. Labi'sa ma kanu yaf'alun. Aya inisambin o Allahu Ta'ala ron, sabap kano kawag o galebekan iran, na liponget o Allahu Ta'ala kano oto ba a maginged. Aya na niyan kaped a sabapan a kaondas a pitna, na dhahabu nabiyina aw nabiyyina sallallahu alaihi wasallam wa ashabihi ridwanullahi alaihim. Kaondas a pitna na so kinaawan o Nabi. Tanoran tano kano timpo o Nabi, Na da a giya pitna a pmbowat, kapmbonobono. Na da a giya pitna a aya niyan maana na kabamiyosak. Na da kabaminasakan kano timpo o Nabi. Kagina garanti o Allahu Ta'ala iran sa aya kadtaon o Allah, "Wa ma kana Allahu liyu'adhdhibahum wa anta fihim." Da kano Allahu Ta'ala, ya Muhammad, i kasiksa nin sa kano manga taw, taman a sangkapan dn kaniyan, ya Muhammad. Aya initondog o Allah na promise, "Wa ma kana Allahu mu'adhdhibahum wa hum yastaghfirun." Aya man on na katondog kagina da ron so Nabi, na aya man on tinomondog a garanti o Allah a di nin binasaan so magingd, na amingka aya pn marakl kano sa kaniran, na mangni siran sa ampon kano Allah, mangni siran sa pasinsiya kano Allahu Ta'ala, kano langon a kadalowakan, langon o kasopakan iyan kano Allah, ipangni niyan, ilongpni niyan kano Allahu Ta'ala, mangni sa ampon, na promise o Allahu Ta'ala, garanti o Allah, i di binasaan o Allahu Ta'ala i namba a magingd. Aya man aya kapd a first to the last, aya niyan maana a sabapan a konda sa pitna na ghiyabul manhajis sahih. Aya niyan maana na amingka mawaran so pitharo niyan a manhaj, a tolan a mapiya, da dn a tolan o magingd. Na da dn a tolan o okit a kabamagoyagoyag, ba giya i kabagagama. Aya pitharo o manga ulama, na aya tidtotidto a tolan na Al-Qur'an wa Sunnah. Nambi a tolan manhaj, a tidtotidto a manhaj, a tolan na Qur'an, a tolan na Qur'an, na ndo so hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Na amingka mawaran ba niyan a tolan, ka niyan a tolan a isa na kiyoga ginawa. Niyan a tolan a isa na niyan pamikiran i. Apiya pn makasopak kano kitab o Allah ndo sunnah o Rasulullah. Na antonaa ba i pphatagoon iyan a tolan. Niyan i na tolan na kiyoga ginawa. Na amingka mapokas i taw samba, na pingir i kapiya niyan a tolan, na tanodi ka, kambowat so pitna o Allahu Ta'ala. Kagina na pokas ka kano towangan, aya niyan maana na manhaj a sahih, wa huwa al-Qur'an wa sunnah, aya maito na so Qur'an na so sunnah o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aya ron tanodi, sa karakl a tolan a Qur'an, kagina ma farratna min kitabi, atawa ka ma, aya niyan maana, na skami, tig o Allahu Ta'ala, na da inisibay nami kano langon o gagisa siya sa dalm a Qur'an, ka inidalm ami tanan langon a tolan, a tolan a kapamagoyagoyag, a tolan a kapamagingdi, a tolan a kapamantiyari, a tolan a kakakaloma, a tolan a kambayag, a tolan a kaoman, a tolan a langolangon a tolan. Na inibtad a Qur'an tanan na namba i manhajus sahih. Aya niyan maana na a tolan a korek na Qur'an, na ndo so sunnah o Rasulullah, ka inibtad iyan tanan. Aya ron kagina kambayag. Siya sa kambayag, na ikaliponget o Allahu Ta'ala iyan a galbkan a kambayag. Ogaid na bintaran iyan bon sa a tolan, a tolan a kambayag. Opama ka so kaloma aya kalipagayon, na adn i natolan o Allahu Ta'ala, adn i natolan. A morapan sa a tolan a kapitan, tabiya bo. Morapan sa a tolan a kagawad, SK barangay, na oro san. Morapan sa a tolan a ngingana posisyon. Ka a tolan a inombal o Allahu Ta'ala, amingka adn i pagayon a kaloma aya. Niya ba na tinakapan o Qur'an iniya a niya ba a tolan siya sa di kapagayon a kaloma aya. Na ngingana inibtad o Allahu Ta'ala. Amingka di ron a ba na magayon so kaloma aya. Kagabiya na pagokag. Kagabiya na di pagayon. Kagabiya na pajimanga. Kagabiya na pembataya. Arap pa pembanga sa koren. Na kaloma aya. Di pagayon. Aya o ba na di pagayon na sa timambo sisig. Karaka kowai. Na opama ka di ron magayon so kaloma aya na ino i kinatiyakap a Qur'an on. Kinabtad o Allahu Ta'ala sa a tolan. Apiya so di kapagayon o kaloma aya na inibintaran sa a tolan. Amingka tig iyan ka makakahanda ron so isa. Sa amingka di ron a ba na siran magayon, na aya inidesisyon a Qur'an, ando inibtad o Allahu Ta'ala Qur'an, na oman i isa, na lo siran poawan, aya niyan maana, fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha. Aya niyan maana na so mama, na mangni skaniyan sa kanday mapiya i ongangen iyan, mapiya i pamikiran iyan roo kano pamilya o manga babay, ka ron i ba tano i di nan anto pagayonan. So babay man na lo poawan kano pamilya o mama, ka mangni skaniyan roo kano pamilya o mama sa mapiya i akal iyan, aya niyan anto pangilay na panon i kapagayon a kaloma aya. Kagina sabap sa kano di nan kapagayon, na amingka matoneng ka roo kano pamilya o mama i mapiya i akal iyan, matoneng ka man roo ka pamilya o babay mapiya i akal iyan, na pingin pa na aya niyan pangilay na panon i kataloyan a, panon i katolayon o pitharo a kapagayon o kaloma aya. Na namba i pd sa kano a tolan, na anda pd ba na a tolan a langon a gagisa, na inibtad a Qur'an, na amingka lmiyo tano siya ba, na da kaplisin, na pingin pa na mbowat i pitna, siya ba sa rktano niya. Aya na niya lasa, A sabap a kambowat a fitna na dhahabul ilmu shar'i, aya niyan maana na maawa so pitharo a ilmu shar'i, aya niyan maana na aya ba kapangagiya niyan kano agama, maawa so kasabot kano agama titotito, maawa so kapangagi kano agama titotito, maawa so aya niyan maana na nakapaham kano ilmu a titotito, ka aya dn makasambi ron na langon a kapanontay-nontay sa kadodoniyai, langon a kapanontay sa manga kadodoniyai, da dn kasabot sa kano agama, aya niyan maana na congratulations sa kitano niya, ka sila-sila niyan na sold ko na engineer na so manga tagapran iyan, sabap sa kano kinapamikir iyan kano niya ba opama na programa, sa di ppitasn, siya sa kano oyagoyag iran, na oyagoyag tano, ikanggal tano sa time, na oras, ikapangagi tano kano agama tano, agama Islam. Sa apiya aya niyan kaadn, ikaokit sa mana summarize bo sa kitano, na kanggal tano sa oras, ikapangagi tano sa kano agama, sabap iyan sa kano niya bo ba i sabapan a di kapitna na taw sa doniya akhirat, na amay ka di niyan pitasn i kasabot iyan sa agama niyan. Apiya ngin i galbkan iyan, na di niyan pitas i agama, kagiya niya ba i garanti o Allah, pag-chance o Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na niya bo ba i kinapopular iyan taman kano manga ummat iyan, sa sabap kano Qur'an, kinapangagi kano agama Islam, aya kadtaon o Allahu Ta'ala sa dalm a Qur'an, "Wa innahu ladhikrun laka wa liqaumika wa sawfa tus'alun." Ya Muhammad, sabap ka na popular, na sabap sa niya ba i Qur'an a niya, a pga manga taw ngka, manga kawm ngka, sabap kiya mapopular, na sabap sa niya ba Qur'an ba niya, tataba kapangangamalan i Qur'an, na sampon siran kano iptikang o Allahu Ta'ala siran, tataba tali Qur'an a niya kapangagi niyan kano agama, na aya makatinggoma na pitnan o Allahu Ta'ala. Nginga na pitna, a mbowat siya kano magingd. Amay ko mawa ron so kapangagi kano agama, mawa ron so katontay sa kano agama, ka aya ron maawa na kagigi, aya ron mbowat na di kapangagi kano agama, na aya makatoon siya ba sa kitano a kagigihiri, na ndo halal umma, da halul bila ummati minal fitani wal masa'ib wal balaya. Aya niyan maana, na maadn siya kano manga umma Muhammadiyah so manga pitnan o Allahu Ta'ala, na ndo aya niyan maana manga bataloan o Allah, na ndo di mapiya a magdam o taw siya kano magingd, amay ka mbowat so maawa so pitharo a kapangagi kano agama, aya ba anto di mapiya a mbowat siya kano magingd, na ikaisa, na so magingd, na opama niyan na mbowat i manga taw, aya niyan maana, na mamagiging sa migkataw, inonta na makasabot kano agama. Mbowat i manga taw, aya niyan maana, na magiging sa kasabot, inonta na mbowat sa kano da kataw, da pangagi kano kitab o Allahu Ta'ala. Aya niyan pinggola na opama na kinanggalbk. Na aya niyan kinaoma siya sa ingd a niya mimbaloy a Darul Ifta. Niya ba i nanggola niyan i mikarakm i Darul Ifta sagona. Apiya bangona sa, aya niyan maana na, apiya pnggalbk i kinowa niyan sa liyo na ingd, tabiya magasapo tabiya. Na aya niyan kinaoma siya na mimbaloy a Darul Ifta. Apiya aya niyan pinggalbk i janitor, aya niyan kinaoma siya na Darul Ifta. Ngina kinagasiya na rangkil ka. Minggalbk ka bo, mimbaloy ka Darul Ifta. Aya niyan maana, na aya ba i opama na pitna niya a pmbowat. Na ika mambo sagona, ka apiya tabiya bo so babay. Aya sa social media men. Armen ka sana, aya niyan bitiyara, na tig iyan, ngina ka ipdsapari, opama na niya galbkan, na ikapmbirthday niya, na ndaw ka pcelebrate niya sa manga New Year, na inonta na amo ko niya Arab niya, kna ska, kna ka Arab. Amo ko niya Arab mismo, na pmbirthday bo. Na ndaw papajengel bo sa matano ka bo na Arab niya. Na ndaw kna ba dalil Arab, kna ndaw na ngino ngina. Allahu Akbar. Di kna na di dalil ka Qur'an. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Qur'an aya niyan maana dalil. Di kna aya dalil i Arab. Oway ka pmbasa sa basa na Arab. Pagkonan ka ni kanina agama. Di kna, ogaid na bangagiyan i agama niya. Ka di ka kowa niya. Di ka kowa sa aya niyan katolaran a bayanan na kna ndaw na ngiro. Di ka kowa sa aya niyan katolaran na kna ndaw na bongos. Di ka kowa sa aya niyan katolaran na kapoti na kagopiya. Di ka kowa sa kapoti na kalambong. Aya niyan katolaran na bayanan. Ito ba i ingd ka. Aya pagiingan na nday ka na pangagiyan ka, nday ka na Qur'an na kano sunnah Rasulullah. Ito ba i pagiingan. Komika aya niyan ka ingd ka ndaw na bongos. So ba i karakl i niya Christian sagona, manga artista, manga di bongos sagona. Manga di bongos iyan. Na manga kapir inan. Aya niyan maana manga di bongos iyan. Manga pasosokop niya mano kaya manga di bongos iyan. Aya niyan maana na apiya niya pamambolang niya pamlambong sagona. Na makowa ngka towaran a bayanan. Allahu Akbar. Na di ngka makowa dalil i amo ko niya Arab niya. Skano a manga ustadz a bago-bago ko pan. Di kna ko manga Arab. Na ndo kna ngagi a amo ngka sa kitab. Allahu Akbar. Ori mo makapikong ka. Aya niyan maana na ika angka ko ne, di kna ko gari pongata. Okay, okay na. Bontal ko niya. Gasaktan ako sa. Aya niyan maana, marakl na pmbowat iyan. Ika angka ko na, kaka Sheikh. i nambibitiyaran iran. Na giya manga ulama sa sekitaw niya, limapir i kinakakataw iran. Limapir. Ka maraken a bo na li, bawal sagona. Limapir, amo ko niya tig iyan a Arab bo na. Iya amo ko niya, Arab mismo ka. Niya tig iyan sa mismo sa Makkah, niya sa Saudi a pagkaban. Na pemiusik. Pendansa siran. Na pecelebrate sa manga celebration na niya di kalinan o agama. Na Arab pen tig iyan niya. Na ndo kena be pegona dalira, pegona matan ka Arab. Di kena Qur'an i pegon, bangagian, bangagian i agama. Temboan iyan, na sisita i kapangagi kano agama, ka mbowat i pitna, di kena limapir i kinagkataw, ogaid na seka i simenep i kinagkataw nengka. Aya i maana, na amay ka mawaron so kasabot kano agama, na marakel a manga taw-taw, aya den kaperan iyan ikhtalatil mafahim wa inqalabil mawazin. Na aya den marakel a benar, na simbol-simbol so kasabot a taw. Katonten a taw, kagina amay ka di ren saboten so agama sa tito-tito, na ndo makliren so katimbangan. Apiya katimbangan, iniyamong. Aya i maana makliren, aren siya manga pon sa timbangan. Tabiya makasabot tabiya na aren a kambitiya ko mamba. Bang, pegkaponen ko, pegkaponen. Tig o poon i kapakontong ka na, na tig iyan, aren sikreto siya. Tig o ngiyan, tig o pegkaponen, ustad. Kena ba sa niya bo kakapon i kaawon. Kapegkatimbangan a kakapon. Pegkaponen ko di timbangan. So sakakilo na pembaloy sekanin a tenga sa kilo. Na amay pembaloy iyan. Pegkaponen. Na aya ba masali den so katimbangan, na kritikal iyan a kaparinan na ibago sa bogan. Pinakamambeg a bogan, na mokit sa katimbangan. Kapeda, amboatan a aya i maana pitna, na kathural qatlu fil ummah. Aya i maana na karakel i kambonobono siya kano maginged. Na ndo kathural ma'asi wad dhunub, na ndo karakel aya i maana na kapararosan a galebekan, na ndo istahallan nasul harama, na ndo aya i maana makahalal oto so haram, na intashara shirk, na ndo mbowat ren so kapanakoto, sadud dalali wad dulal, na aya i maana na maaden siya kano maginged, aya i maana na tading na ndo makatading. Sabap kano kinadaan o ilmo, kinapangagi kano ilmo o Allahu Ta'ala, pangenengenen tano kano Allahu Ta'ala i mabaloy tano, aya i maana a mabagel i kakambating kano kapangining kano kasaboting kano agama nin, ka para di malogi i biyahe tano siya sa gaya moli, kagina niya ba i seminar tano, okit a oyagoyag sa liliyo na lopa, na amay ka seminaran ngka, para di ka ma-LTO, lo sa gaya moli, para na kalisensiya ka, mapiya ka, kalambas ngka kano biyahe, aya i maana long biyahe, lo sa gaya moli, da dn LTO ngka, na seminar ka, i oyagoyag ngka siya sa liliyo na lopa, kowa ka sa lisensiya, kowa ka sa renew ka sa aya i maana kertas ngka, na aya okit a ka-renew ngka do kalisensiya ngka, na saboti ka i langon a pagagaman ngka, na pangagi ka pipiya, saboti ka pipiya. Nginan, na pon ba i towangan iyan sa agama, nginan, di pakaliyo kano towangan a agama, pamengka katawan ka na pon ba i towangan o agama, na anto ba i nggalebek ka, pangenengenen tano kano Allahu Ta'ala i mabaloy tano mapiya a manga taw, meped tano tanan makasorga, sa da masama sa lekitano a niya, nde ko mato sa gaya moli, manggagalo tano a benar, ka meped tano tanan makasorga, basa o Allahu Ta'ala so langon o sekano a na makikineg, mibatek, atawa ka mibatik kano niya ba a pakaragiyan, magidsan i siya sa Middle East, siya sa mbaba sa inged a niya, langon o sekano basa kano o Allah, manga sold ko niya, migakataw, so sold tano a gimasto, magidsan i pamikiran, na ndo oras, na ndo tamok, basa o Allahu Ta'ala, inggen o Allahu Ta'ala sa lekanin. So land bank, lo sa gaya moli, aya ron a kasolat, ma indakum yanfadu wa ma indallahi baq, wa ma tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu indallah. A land bank a para kano manga taw a minggasto sa lalan sa Allahu Ta'ala, wa naktafi bihadhal qadar, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.